Сейчас слабенько тряхнет, но тряхнет. Это так, по-детски сейчас будет. Вторая, третья самая. Тебе уже страшно? Ходи туда, пальчик. Ходи, Лёва, Лёва. Как? Чтобы посмотреть, что страшно? Не страшно? Ara, isek minimali ადგილები არის, ძნელი სასიარულო, შეხედან სუპუდეზია. Держимся, держимся. чего гулять? Она в постели так жарит.
Италия вообще большой. Да. Gidiyoruz Zeynep. Çok heyecanlıyız. Başladık gidiyoruz. Bayılmaz.
Ben de başlıyorum burada. Bu şey değil de ortadaki çok kötü ya. İnternet çekiyorum burada da. Hani ortadaki çok kötü değil mi? Evet. Şu ortadaki var ya. Şu değil. Kendi değil. Kendi değil hemen önündeki. Yapma yerine gidelim. Yani çok çekmiyor herhalde. Bir tane daha geliyor. Bir tane daha geliyor. Bak onlar da yemiş şey gibi arabada böyle bir de şey. Ağlıyor musun? Biliyorum ya Almanya. Heyecandan böyle. Ne arıyor? Ormanda. Her şey olabilir aşağıdaki ormanda. Acı da yiyeceğiz. Bir tane daha geliyor. Hazır mısın? Tamam. Az kaldı bak tam karşıdayız. Tam karşıda. Bu en şey işte. Buradan sonra iniyoruz ya şimdi.
Burada koyayım var. Ben toplamayı çok sevdim. Ama ortadaki çok fena. Çok şey yapıyor. Hayır. Güzel geçiyor. Ama ormanda bir şey ormanda çıkıyor. Hayır, hayır. Gidiyoruz son toplama yeri. Sonra buradan sonra da binelim. Hayır. Beğenmedin mi? Ortadaki sevdim. Hayır geliyor. Söyle. Gdzie są wielki. To jest grono. Śmieję, że też poruszy. Szczerze trochę za małe, nie? Ne diyecek? Ben olayı bilmiyorum. Ne oluyor şimdi? Yani
Pırlantayla. Ben oraya doğru yaklaştığıma geliyorum ya. Ha bitiyor o. Oradan vuracağım sen çek.